ala akumaliza maphunziro awo ambiri ayamba ntchito zosiyana-siyana kunjaku, ndipo pakadali pano anthu ambiri akukhala akumaliza maphunziro awo pano pa university, ndipo lero enanso akhale akumaliza. Choncho zomwe zichitike pano ndizokuti president akafika awalandira ndipo akhale akuwafotokozera zina ndi zina zimene zikuchitika pamalo pano. Pali ma project osiyana-siyana, project ya library, komanso malo ano pokhala kuti poyambirirapo inali Teachers Training College anali ocheperako, koma pakali pano ndi ophunzira mbiri amene akuchuluka kubwera kuno, pakufunikanso kuti pakhale ma project ena makamaka ma hostel ndi malo ena ophunzirira amene akufunikira kuti ophunzira akhale ambiri. Ndipo lero chomwe chichitike njokuti president amufotokozera ntchito zimene zikhale zikuchitika pamalo pano. Zina mwa izo ndi mahostel wa boma likumanga, komanso pali mahostel ena amene akhale akumangidwa ndi ndondomeko ija mati public private partnership, pali World Bank komanso boma likhale likulowererapo, ndipo ndi mahostel akuluakulu kwambiri. Ena akhale akutenga ana pafupifupi 2000, ndipo ina ikupitirira pamenepo, ncholinga choti vuto lakusowa malo kwa ana amene amakhala pano lichepetsedwe. Ndi mmene zikhale zikuchitikira, ndipo ukatha mwambo umenewu kenako president apita ku office ya vice chancellor pano kumene akamufotokozere mmene zinthu zikuyendera, komanso kuti university yayenda bwanji ulendo umenewu kufika lero. Ndipo tikazachoka pamenepo president azanyamuka pano kupita ku ground ya malo ano imene ndikuseri kwa pamene tikuyankhulira pano. Kumeneko ndi kumene kukachitike mwambonso pereka ma diploma komanso ma degree ndi zina zimene zichitike pamalo pano pakadali pano. Komatu tili ndi anthu osiyana-siyana, komanso pabwera alendo osiyana-siyana amene afikanso pano amene akuzaonerera mwambo umenewu. Mwambo ufunika kwambiri kwa anthu amdziko muno chifukwa university imakhala ndithu ndi ophunzira ochokera zigawo zonse za mdziko muno. Ndiye panonso tili ndi mtolankhani wathu amene tili naye pompano, amene anali kuyenda malo osiyana-siyana kupeza information yosiyana-siyana yokhuza malo ano. Musase wakhala ukuzungulira tatiuze zina mwa zinthu zimene waonapo pakadali pano zimene zikuchitika pano pa Mzuzu University. Ayi zoona ndithu Peter, kuno ku Mzuzu University kuoneka kuti environment imene ilili anthu akuoneka kuti akonzeka kwambiri kuti alandire mtsogoleri wa dziko komanso amene ali chancellor wa university imeneyi. Monga mwanenera kale tsiku la lero ni pamene anzathu amene amaliza maphunziro awo akhale akulandira ma diploma komanso ma degree pa university imeneyi. Ndi mmene ndimazungulira kuchokera kumalo kumene talowera kuno komwe tili kuno ndi ku office ya university imeneyi, komanso komwe kukachitikire mwambo weniweniwo wopereka ma diploma komanso ma degree. Kukuoneka kuti anthu ali yakali m'maso ali kunjira kuti a president afika nthawi yanji, komanso kuti mmene zonse zikhale zikuyendera zikhale zikuyenda motani. Mwina ndifotokozenso kuti monga mmene mafotokozera kuti a president akafika akhale akuyendera ma office amenewa, komanso paja kuchitika ntchito zosiyana-siyana zachitukuko kusukulu. Monga sukulu paina kumakhala ntchito zoonesa kuti china chake chachilendo chikuchitika kuti mwina zina ndi zina maphunziro apite patsogolo, zimathandizira kuti maphunziro apite patsogolo amene akumawatenga kuchokera maboma osiyana-siyana paja university inoyi. Mwina tifotokozenso kuti ophunzira amene amabwera kuno amachokera dziko lonse la Malawi, angakhalenso mayiko akunja, kaya ndi Sitipa kaya kuchikwawa amasankhidwa kubwera kuno. Ndi anthu masiku ano tikuchuluka, ndi chitukuko chikamachitika pa sukulu zimathandiziranso kuti chiwerengero cha ophunzira amene amasankhidwa kuti abwere azachite maphunziro awo apamwamba kunoko chikhalenso chochuluka. Tikudziwa kuti university ino inakhazikisidwa ngati yachiwiri ku timene ma university aboma. Ande mzaka zingapo zapitazo tikumbukira ndithu kuti panachitika ngozi pano, library inapya, ndipo tikumva kuti mabuku ankhanikhani, makompyuta, mabuku oposa 50,000 anapya, komanso makompyuta oposa 100 anapya nthawi imenezi. Zimenezi zinakhudza bwanji maphunziro a university? Monga kuti tikati university ndi kumene ophunzira ena kuti atenge ukadaulo wonse wamene angachitire zinthu mtsogolomo. Ndiye maphunziro kupanda library, maphunziro amakhala ovuta kwambiri. Makompyuta amene mukutchula apa ndoti ophunzira ndi amene kuti azigwiritsa ntchito, komanso
amene amagwira ntchito ku university kuti apereke maphunziro awo kwa ophunzira pamafunikanso kugwiritsa ntchito library yomweyo. Ndiye tikufotokoza kuti maphunziro anabwerera m'mbuyo ili ntchito ya maphunziro kuno ku Mzuzu University. Mwina nchifukwa chake boma linaona kuti ayi tichitepo kanthu, ndipo tikunena pano ndimuja takhala tikulembera mastori. Ndikupira kuti a president anabweranso uno kuzaona ntchito yomweyo yomanga library. Ndi library yapamwamba kwambiri, yayikulu kwambiri. Mzimota ndafotokozanso kuti pamafunika chitukuko chikamachitika chizikhala kuti chikugwirizana ndi nthawi yomwe tili pano. Chiwerengero chanthu ndi chachikulu. Akukamba kuti ndi library imene ikhale ikulu kwambiri muno m'Malawi. Zosakayikisa zimenezo chifukwa tikutha kuonanso ndi maso. Ife tili konkuno ku Mzuzu tikuiona ntchito mmene ikuyenda, chifukwa kalenso mwina ikutenga tikuyenda mapang'ono koma chinthu chini chachikulu. Ndiye pakufunika kuti atenge nthawi ikhala yayikulu kwambiri. Ndikupira kuti ophunzira ambiri ochokera dziko lonse la Malawi azakhala akupindula ndi library imeneyi. Chabwino komanso pambuzi pano tamva kuti pakumangidwa ma hostel. Iweyo wakhala mu Mzuzu muno nthawi yayitali, wakhala kumabwera kuno ku Mzuzu University. Vuto la malo ogona ana skulu lilali lokula bwanji kuno ku Mzuzu University? Vuto limeneli kunena zoona ndi lalikulu chifukwa tunena kuti mwina mwamwayi ophunzira akakhala kuti afika ena mwayo amapeza malo pawokha from the surrounding community, anzathu amene anamanga manyumba awo pafupi ndi university imeneyi amatha kuwapasa mpata ophunzira kuti apezeko mwayi kumeneko ogona kunja kwa campus. Komano nzofunikira kwambiri kuti ntchito imene yomanga ma hostel ichitike. Komanso sabata zingapo zapitazo tinayankhula ndi vice chancellor kunoko amene Wells Singini amanena kuti akufuna kuti ophunzira mwina pafupifupi opitira 20,000 muzaka zikubwerazi azakhale kuti ali ndi mwayi opeza malo ogona mkati momuno mwa university. Ndiye tikanena tikaona ntchito za ma hostel amenewa zili pawiri zimene afuna kuti afotokozere a president. Pali ina yoti anthu makamaka ophunzira pafupifupi 2,000 azagona pompano, komanso ina pafupifupi 5,000 azagona pompano. Chabwino musasi tichezanso posayidwa pompa komano pakadali pano ndili ndi vice chancellor a university imeneyi Mr. Wells, Professor Wells Singini. Takulandirani ku MBC pano pa MBC TV komanso radio. Lero ndi tsiku lopambana kwambiri kwa University ya Mzuzu. Mungatiuze zomwe zikhale zikuchitika pano komanso mmene university ikukulira pakali pano. Zikomo kwambiri Mzuzu University nzoona tili osangala kwambiri siku la lero. Ndi siku lomwe ma students athu akhala kupanga graduate. Ni namba yayikulu kwambiri chifukwa tukupanga graduate ma students 2,652. Namba yochuluka kwambiri pamenepo paliso undergraduate komanso postgraduate pomwe pali a master's degree komanso ma PhD. So ni chinthu chosangalatsa kwambiri kuti a president athu omwe aliso chancellor wa Mzuzu University tikhala limodzi pompano iwo ndamene tayendese mwambo wa lero wopereka ma certificate ndi ma degrees kwa ophunzira athu. Ndicho chosangalatsa kwambiri kuti ngati Mzuzu University tikulira motiso mwalero a president aonaso ma design amene akubwera chitukuko chimene chikubwera mkati muno kuyambira ngati malo ena ophunzirirapo komanso opangiramo kafukufuku osiyanasiyana yomwe tikuitana kuti Entrepreneurs Training and Incubation Center, komanso tikumanganso malo ogona ana skulu ambiri odusa 6,000. Zonsezi zitukuko zabwera chifukwa cha thandizo limene kuchoka kuboma mozera mu usogoleri umene tili nawo. Pamuzi pano panali vuto lalikulu kwambiri ku mbali ya ma hostels. Mwakambapo za ma project amene akubwera komano zimakhuza bwanji maphunziro zimenezi? Zimakhuza maphunziro kwambiri chifukwa kuti pakali pano tindi ana mwina kufikira ku 9,000. Kwa malo ogona ana athu skulu pano alipo 810 basi. So khala vuto lalikulu kwambiri fana athu ambiri onse akumakhala kuti akupanga rent kunja kwa campus pomwe usiku amakanika kuti abwere azawerenge ku library chifukwa cha mavuto osiyanasiyana chiopsezo security koma mene zikhalira papa anathu onse azigona mkati momuno ndipo chikha chowafupikira kwambiri kuti apite pa library akapeze zofunikira pa maphunziro awo. Panonso pali ntchito yomanga library imene tikuiona kutsogolo uko. Ntchito imene ikuyenda bwanji? Ntchito ya library inayimako pang'ono chifukwa period imene imayena kuti library igwirike inadusa.
ndipo pamafunika kuti pakhale kayendondomeko osayinirana contract yomwe pachizungu amati course extension, because paliso tionjezerepo ndalama zina kuti library imene iyithe. Tikukamba pano boma lapanga zonse zothekera kuti library imene ipitirize, no objection anatipasa kuzera ku PPDA. Pakali pano contractor wayambaso kupanga demobilize kuti amalise ntchito iyi, ndipo contractor watilimbisa mtima kuti imene wakuyambiraso pano ndi ndalama zimene akupasidwa kuti apitirize ntchito imene iyi zimutenga nthawi yochepa mwina 6 months akhata amaliza library imeneyi. Panopo tikumva kuti muli ndi ma faculty 5, mungatiuze ma program ena amene mukupereka pa university? University tili ma faculty 6. Chabwino. Pa ma faculty 6 tikupereka ma program osiyana-siyana. Ndinganene kuti panopa muna tili ma program 57 amene mzuni ikupanga offer. Pa 57 apapa pali ma program ena wote amakhala kuti ali unique to mzuni. Ngati ndiperekapo chisanzo ngati renewable energy systems imene ndi program yoti kupereka ku mzuni kuno, tiso ndi tourism and hospitality management, komanso tiso ndi optometry. Awa ndi ma programs oti akupezeka kuno ku mzuni, komanso na iwaraso kunena za program ya security studies ndi international relations and diplomacy. Awa ndi ma programs oti are very unique ndi Mzuzu University, and leroro tili ndi ma students omwe sakupanga graduate kuma programs amenewa after atamaliza 4 years yawo. University kuti ikhale yotchuka bwino, yodziwika bwino ndi dzina lake, komanso imene kuthandiza bwino dziko, pamafunika isto pamenepo pa anthu azikhala ophunzira bwino. Mwina mungatipase chithunzi cha maphunziro amene akhale akuyendera pano, makamaka ukamba kwa ma members of staff, ma lecturers amene ali pano? Chiyambi cha university ino tinachoka ku malo amene anali TTC. Inayamba ndi faculty imodzi ya education, yakula kufika pano pa tili ma faculty 6. Kuyamba pamene pojo tinali ndi anthu ophunzisa 6 wokha. Tukamba pano tili ndi anthu ophunzisa 210. Pakati pa anthu 210 apopo tili ndi anthu sopano 35% anthu amene wao ali ma PhDs. Omwe mzuni inatumiza kuti akapange ma PhD cholinga kuthandiza bwino ana a school akafika pano. Komanso pakati pamenepo tiso ndi ma professor amene ma full professor alipo 4, komanso tili ndi ma associate professor amene alipo 15 pakali pano. Then muliso ma categories ama senior lecturers amene aliso pano kuthandiza ana athu kuti tipereke maphunziro oyenerera. All right, Professor Singini, we understand the president is arriving, but just give us a brief picture what is going to happen here when the president arrives. Today, when the president arrives, we are going to welcome him and take him through the administration block, where we have lined up 3Ds, designs of the projects that we want to construct at Mzuzu University. And these projects include the construction of ETIC, which is, we're calling it Entrepreneurs Training and Incubation Center. It's an innovation center for renewable energy and ICT. We're also going to construct a 2,000-bed space hostel, which we have been funded by government through PSIP. And we're also going to construct a 4,726-bed space hostel, which we have a partner known as African Growth Group, who are going to construct that hostel. So we have the designs that have been completed and all the preliminary works have been completed. What we are waiting for now is just the hiring or recruitment of a contractor to start the works. So therefore we want to showcase these designs to the president before we proceed with the graduation this morning. We understand there is also a project that is taking place here. All right, I will allow you to go to welcome the president. Thank you very much. Well, that was Professor Wells Singini, who is the Vice Chancellor for Mzuzu University, talking about some of the projects that are taking place here at Mzuzu University to address challenges of students' enrollment. And of course, he has mentioned about the library that is being constructed here. But again, there are also a number of projects, hostels projects that are taking place here that are going to accommodate quite a number of students who have been having problems to secure accommodation at this university. Tikutero nditu kuti president wa dziko lino president wa dziko lino wafika ndipo kanthawi kapcho makamba ndi Professor Wells Singini amene amatilongosolera zimene zakhala zikuchitika pamudzi pano komanso zimene zikhale zikuchitika masiku amene akubwera ndi zaka zimene zikubwerazi. Kuno kukakhala vuto lalikulu kwambiri la malo ogona, ndipo pamene tamva kuti boma lalowererapo kuti vuto limene lithe chifukwa takhala tikumamva kuti ophunzira ena akhala nyumba zowandikana, nyumba zimene anthu anamanga kumachita renti, komano nthawi zina kumeneko kumapezeka kuti mavuto osiyanasiyana amene amakhuza maphunziro ana
choncho boma linaona kuti chimenechi ndi chinthu choti chimapangisa kuti maphunziro asayende bwino, ndipo n'chifukwa chake akulowererapo kuti ntchito zingapo ziyende bwino pa malo pano. Choncho president uja wafika pano Dr. Lazarus Chakwera ngotsika kumene galimoto zimene abweresa pano ndipo